Gelin kızım naz mı ediyor Seyit Ali? Etsin, etsin. Hakkıdır gelinin. Vallahi bize hava hoş hanım da... oğlunun yüreği dayanıcı mı onu bilmeyeyim. Valla Seyit Ali, sen öyle hiç iki oğlum var. Yarın büyürler, güveni bunlara emanet ederim. Ben de yan gelir yatarım diye güvenme. Senin bu küçük olan var ya, bilimci olucu bak görücü. Allah saklasın Cumalı. Abla! Abla! Aç hadi seni de çekeceğim. Herkesi çektim. Halil abimi, halamı, babamı. Bir tek sen kaldın. Abla! Oğlum in aşağı. Ablan gelecek şimdi. Abla? Ablam yok ki burada. Nasıl yok? Ben az önce yukarıdaydım. Yok. Kızım sen ne yaptın? Abla ne oldun melekler de? Abla. Melek kaçmış. Ne yaptın ya? Ne yaptın? Bir şey yok oğlum. Hani hayatı gemiye benzetirler. Dümeni sende derler ya. Doğru olsa çevirdiğin yöne giderdin. Beğenmedin mi? Çevir. Kendi yoluna geri dön. Dön. Ama hayat böyle değil kardeşim. Böyle değil. Yolum, yönüm bu diyorsun. Adım adım yürüyorsun. Tam menzile vardım derken ayağından çekiveriyorlar. Yerle yeksan oluyorsun. Kanayan ellerine, dizlerine bakıyorsun. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. İşin içinden çıkamıyorsun. Ama bir başınasın düştüğün yerde. Orada da kalamıyorsun. Toplanıp gidemiyorsun da. Az soluklanıyorsun. Bir gayret diyorsun. Yeniden yola koyuluyorsun. Ama biraz daha eksik. Biraz daha solmuş. Zamanla alışıyorsun. Yelkenleri indiriyorsun usul usul. Artık bana bir şey olmaz.
Olsa da dokunmaz diyorsun yara izlerine baka baka. Sonra nereden geldiğini anlamadığın bir fırtınayla gene alabor oluyorsun. Meğer gemi sandığın şey küçücük bir ceviz kabuğuymuş. Alıştım sandığım koca bir yalan, iyileşti sandığım yara hala kanar dururmuş. Hala.